Fjárhagur Akraneskaupstaðar hefur verið að styrkjast á síðustu árum og rekstur síðasta árs var mjög góður. Þessi góði árangur verður nýttur til að sækja fram og efla bæjarfélagið til hagsbóta fyrir íbúa. Rekstrakostnaður menningar og safnamála er 230 milljónir króna en rekstur bókasafns og byggðasafns eru stærstu útgjaldaliðir þessa málaflokks. Verið að leggja loka hönd á menningastefnu bæjarins þar sem þekkti liðir eins og Írskirdagar, Vökudagar og leitina jólasvinninum munu skipa sinn sess ásamt fjölmörgu öðru. Vinna við nýja grunnsýningu á byggðasafninu er hafin og sú sýning verður opnuð árið 2019. Rekstrakostnaður atvinnu og ferðamála er 32 milljónir króna en helstu verkefni ársins eru útboð á rekstri tjaldsvæðisins og uppbygging og rekstur guðlaugar sem verður opnuð á árinu. Tækifærin eru óteljandi og möguleikar Akranes til þess að vaxa og dafna eru ótvíræðir. Akraneskaupstaður vill styðja atvinnulíf til árangurs og mörg spennandi verkefni eru í burðarliðinu. Verkefni sem við munum vonandi sjá verða að veruleika á næstu mánuðum og misserum.